Ia tātou e kai na mua tuana ki te whakatau a te kāwanatanga mo te utu pai raro ki ngā kaimahi. Ko pute te kōrero i tētahi o ngā uepu nui o te motu, ko te Māori tētahi o ngā tino iwi hei ākiaki i te kāwanatanga kia whakapiki hia ake taua utu. Kaia kingi kiriona ngā whakamahuki. He whakatairanga i te piki o te utu ngā itirawa. Aha kua ko ia hoki tētahi kei te whakawhiwhia ki taua utu. I was made redundant not so long ago, and I came across the union through that, and this just seemed like a good way to give back to the community, you know, to help the people that can't really help themselves. Ko Marcus te momo o te tangata e popore nui tiana e te National Distribution Union. Hei tautoko i tana kaupapa, kia whakapiki hia te utu ngā itirawa ki te tekau mā rima tāra i te haora. Māori are right there. They are overrepresented amongst the unemployed, overrepresented amongst the low paid. You're taking home about $400 in your back pocket each week. Not a lot when you've taken into account your rent, your food, and power and water and stuff like that. So pretty hard if you're on a solo wage. Engari ki tā tētahi kai whakahaere Uniana Māori, he whānui ake tēnei kaupapa i te Māori. In the end, it's a workers' issue, low-paid workers. There's 500,000 New Zealanders getting paid less than $15 an hour. So it's got to be a broader issue, and and that's part of our campaign. And you know, whether you're Māori or non-Māori, we want you to sign and support the petition. Kua whakahe ke te Premier a John Key i te whakaaro, kia piki te utu ngā itirawa ki te tekau mā rima tāra. E ngari te rōpū nei mō te mate wheke. Any increase would probably be appreciated by the people on it, but we're not going for what they want to increase it to. We're after what we want to, which is $15 an hour. The pessimist in me really worries that the government are going to drop the ball on it, go back to their traditional right-wing policies, and that we'll see very little, if any. Hei roto i te rua wiki, puta ai i te kāwanatanga, tana whakatau, ki ngikiri ona, te karere.